Reilig Ár Mhór, Dhún na n-Gaedheal, Thír Chonaill. Le linn an Ár Mór, Thír Chonaill, a baile nua na n-Gaedheal, Fhuair deich míle is deich míle, daoine ba annseo. Agus tá siad an chur siad annseo san na Reilig seo. Agus ba siad an idir 1800 gearfiad sa chuig go 1800 gearfiad sa gantiad sa nocht go chiri. Agus Fhuair mílte daoine bás eile anseo nuair a fuair siad na chinas dua acu. Agus tá'n léacht anseo, tá gach léacht anseo, tá'n léacht anseo as na daoine na teachtó na staitiúntithe ar na míle de dúine na chríú agus na daoine eile fáiste idir na gnásca idir na gaol agus na teachtó. Agus tá'n réilig seo faoi na gcorst den na gearraí na páirceanna anseo fáiste agus tá sin an áit an a bhór anseo le béidir fiche nó trochan a béidir cúig ar gafiad sa dé san acar anseo agus tá sin réilig an a bhór agus tá'n chrís buáin anseo agus tá'n léacht anseo maith an deas le na daoine bás anseo fáiste.